2021 hk'awꞈ March ha pa 7 nyi, 8 nyi, laˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 6 te leh 9. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 6 te leh 9. Ngaˬ ti taˍ leh Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yeˬ la uiˍ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Hk'e te leh, ti shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ peuˬ shehˍ hpaˇ lehˬ uiˍ ve maˇ heˆ. Yeˬ la uiˍ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ uiˍ ve yoˬ. Ti shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ peuˬ shehˍ hpaˇ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve ti mi leh G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇ daꞈ te-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo yaˇ ceˬ k'a, shehˆ ceˬ k'a, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ chi ve shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ve, yawˇ ca dawˇ nyi maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, hk'a shuˍ ehˍ haꞈ ve, shehˆ ceˬ k'a hpehꞈ ve, hk'a shuˍ ehˍ piˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve yawˇ dawˇ nyi maˇ g'a ve pa taw, yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'ai leh cuˇ yiˍ ca heˆ. Shu aꞈ kehˉ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e yaˇ paˍ chi shehˆ g'aˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ shehˆ kaꞈ tawˆ k'ai ve hk'aw, teˇ g'aˇ awˬ htaꞈ maˇ heˆ le oˇ k'o, yawˇ hk'aˬ feu chehˇ kaꞈ yawˇ te ve mehˆ g'uˇ te leh htawnˍ nyi k'o le, mawˬ htawnˍ hk'e le te te htawnˍ nyi a k'o, hk'awnˍ nyi a k'o chi awˬ mawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ henˇ g'a ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, oˇ teˇ ceuˬ caꞈ poˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, guˇ yiˇ pehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ caꞈ poˍ hk'e le te leh ponˬ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ henˇ leh g'a ve ceˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e ve naˬ kaꞈ naꞈ, yawˇ te ve naˆ tsuhˇ tawˆ piˇ a k'o, na e ve naˆ tsuhˇ cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ g'a ve. Henˇ aˉ leh k'awꞈ la leh, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, naꞈ uˉ te daꞈ leh teˇ geh caˇ pyawˬ chehˇ htaˇ, Nawˬ aˬ htoꞈ ma henˇ g'a e laˇ le. Ngaˬ awˬ hk'aw leh mehˆ g'uˇ te htawnˍ nyi a k'o hk'a peu-eˬ mawˬ g'a ve cuˇ yiˍ henˇ g'a ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma henˇ g'a le. Ngaˬ awˬ hk'aw leh guˇ yiˇ pehˆ kaꞈ ponˬ g'a ve cuˇ yiˍ henˇ g'a laˇ ve. Teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ k'o naˆ tsuhˇ te ve cuˇ yiˍ, naˆ tsuhˇ chi ve te leh hk'aˬ hk'e te naˬ kaꞈ na e ve naˆ cuˇ yiˍ henˇ g'a laˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ caˇ nyi a k'oˆ ve, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi yawˇ ve mawˬ htawnˍ te leh, awˬ pa chehˇ kuiˬ hawˉ yehˬ hpawˇ lo htawnˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa hkawˇ maˇ kaˇ chi teˇ co-e hk'e le, โทรศัพท์ phone cawˬ ve maˇ heˆ pa taw, caˉ daꞈ maˇ g'a ve pa taw, htawnˍ nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa naˬ jaˇ ve law ceˇ. Naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ, ngaˬ hui pa awˬ pa naˬ jaˇ law mehˍ, maˇ hpehꞈ law mehˍ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te k'oꞈ e tuˬ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui k'oꞈ e ve hk'awꞈ nawˉ leh k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ guˇ yiˇ ponˬ ve te puiˉ a ve, chi chi k'ai k'o teˇ hkui tiˉ gaˬ ve k'oˆ ve ceˇ. Guˇ yiˇ ponˬ ve k'o te leh awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ taˆ ciˇ leh oˇ awˬ pa geh k'oꞈ e ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa naˬ jaˇ ve, saˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ ve gu g'aꞈ maˇ na-o ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ henˇ leh g'a e laˇ ve naˆ tsuhˇ cuˇ yiˍ htaꞈ te leh naˆ tsuhˇ te taw piˇ a naˇ, awˬ pa chi na e la ve yoˬ. Awˬ pa na e la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ shehˆ g'aˇ ve cuˇ yiˍ chi hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ve ca dawˇ nyi maˇ g'a leh, a pa ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ hui k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ htaˇ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, nawˬ hui shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ loˬ k'oˆ leh, shehˆ g'aˇ awˬ viˉ nyi shehˆ g'aˇ pawˇ daꞈ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve naˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh paw la sha la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve a poˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a poˍ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, ngaˬ tiˉ puiˉ a, ngaˬ tiˉ shiˍ a, ngaˬ tiˉ te g'a k'oˆ ve chi maˇ cawˬ g'a. Chi pa taw pawˇ daꞈ leh te k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve chi, a poˍ ehˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw leh Pawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ awˬ hk'aw leh Aˍpawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ awˬ Keˍhpaˆ ve chaw, ngaˬ awˬ hk'aw leh Hkriꞈ ve chaw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a te eˍ daꞈ chehˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve le. Ngaˬ awˬ ti taˍ ve Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ ve, Pawˇluꞈ awˬ co-e htaˇ Aˍpawˇluꞈ meh ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve. Chi pa taw chi hk'e ngaˬ awˬ Pawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ awˬ Aˍpawˇluꞈ ve chaw k'oˆ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ htaˇ, ngaˬ awˬ ti ve Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ ve, yeˬ la ve awˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shehˆ G'uiˬsha leh Aˍpawˇluꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hto maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ hk'aw lo awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ awˬ chi ve saˍ laꞈ oˇ ve taꞈ pehˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ, cuˇ yiˍ maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, puiˉ ve maˇ shuˍ daꞈ, shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ shiˍ ngaˬ teˇ puiˉ ngaˬ teˇ chehˬ k'oˆ leh ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ uiˍ k'ai ve maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma g'a te le, pawˇ g'a pawˇ daꞈ ve, chi pa taw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve chi cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'awˇ maˍ piˇ a ve, cuˇ yiˍ g'a ve oˇ ve teˇ hpaˍ chaw shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw maˇ heˆ. Oˇ ve chaw teˇ geh pawˇ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ kanˉ te tuˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ tehˆ maˍ laˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to teˇ to aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ hpehꞈ ve, naˍ hk'awˇ hpehꞈ ve, naˍ paw hpehꞈ ve, laꞈ sheh hpehꞈ ve, hkui sheh hpehꞈ ve, teˇ maˬ teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ caˉ daꞈ maˇ heˆ, awˬ to aꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ to awˬ pon kanˉ g'a te ve g'a pawˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ Trinity, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha teˇ geh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, shiˍ ve puiˉ ve maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ, pawˇ daꞈ leh te puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chaw chaw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve te chehˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ laˇ. Awˬ moˍ geh maˇ chehˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ teˇ hkeh tiˉ chehˇ k'o laˇ cheꞈ caˇ sha jaˇ ceˇ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ leh awˬ moˍ pawˇ daꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hk'aˬ ma ceuˬ kaꞈ ceuˬ, a kuiˉ te jeꞈ liˇ a ma k'o a kuiˉ te hteh toꞈ jaˇ yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ jaˇ, toꞈ jaˇ ve aˬ miˍ oˇ ve a kuiˉ te hteh tuˉ a leh, ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ maˇ g'a. Hk'aˬ ma toꞈ kaꞈ toꞈ te caˇ maˇ g'a. Te caˇ gaˇ k'o, yawˇ geh lo awˬ kaˍ awˬ nu ve suhˆ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, suhˆ heh ve nuˇ ve hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, awˇ ngaˇ hteh teˇ geh k'awꞈ tcuh tuˉ piˇ a htaˇ, aˬ miˍ shaˉ oˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ g'a ve. Suhˆ hteh aˬ miˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ toꞈ ve yawˇ htaꞈ haw chiˆ piˇ ve, yawˇ toꞈ ve nawˬ htaꞈ haw chiˆ piˇ ve, yawˇ pa taw ngaˬ g'aˇ hteꞈ toꞈ daꞈ ve, ngaˬ pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ toꞈ daꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ pa taw yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ pa taw ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh pawˇ daꞈ leh te a k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve. Noꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, do re mi fa so la ti, suhˍ mehˆ cawˬ ve, chi ve suhˍ mehˆ maˇ cawˬ k'o, na sha jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, noꞈ mehˆ liꞈ hkawˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ dehˬ ngaˇ dehˬ tiˉ cawˬ ve pa taw, awˬ hkawˇ ngaˇ hkawˇ tiˉ cawˬ leh, k'aˇ mvuh liꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ meuˆ maˇ g'a. Yawˇ nyiˇ hkawˇ loˍ ve, hk'a biˇ hpehꞈ gaˇ k'o, suhˍ hkawˇ g'a biˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Tiˍ kaꞈ tiˍ hteˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hteˇ chehˇ ve teˇ hkawꞈ caˆ yoˬ. Teˇ te leh hkawꞈ hk'a gaˬ ve awˬ caˆ uiˍ ve i ve maˇ shuˍ, yawˇ ve awˬ hkawˇ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ hkawˇ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ cawˬ ve, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ maˇ chehˇ a laˇ k'o, yawˇ hkawˇ yawˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, htaꞈ ma hpehꞈ le. Tiˍ caˆ maˇ hawˍ, hteˆ k'o maˇ na sha. Yaꞈ hk'aˇ hawˍ a laˇ k'o na sha jaˇ. Teˇ caˆ tiˉ k'o na sha la maˇ na sha, hk'a peuˬ pawˇ a htaˇ na sha ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ tuˬ mehˆ chi awˬ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ca taw shu teˇ geh pawˇ daꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a shiˍ a cawˇ ve awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te g'a ve awˬ chi teˇ ceuˬ, chi ve htaꞈ g'a shiˍ a ma te yaˇ naˉ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ g'a shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ yawˇ cheuˬ ve teˇ ceuˬ, oˇ ve kaꞈ neˬ maˇ g'a k'awꞈ yeunˇ piˇ ve, g'a k'awꞈ shawˍ piˇ ve. Ca pa taw yawˇ ngaˬ maˇ shiˍ ve pa taw k'oˆ leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ leh maˇ hpehꞈ le. Teˇ geh pawˇ daꞈ te g'a tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ ve, yawˇ kaꞈ g'a na g'a piˇ ve, leh yawˇ kaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve, yawˇ hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ neˬ maˇ g'a haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e le. Ngaˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ nyi ma uiˍ maˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ yawˇ maˇ paˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ a shu yawˇ awˬ to ngaˬ nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ puiˉ ve. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ puiˉ a ve cuˇ yiˍ pawˇ daꞈ leh te ve pa taw, awˬ pa a shaꞈ g'a teꞈ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve hk'e le. G'uiˬsha Pawˇluꞈ, Aˍpawˇluꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh maˇ g'a. Teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve pa taw, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ dawˇ uiˍ, taˇ caˆ muiˬ, taˇ hkui muiˬ. Ngaˬ hui lehˬ shu maˇ pawˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, shu maˇ pawˇ laˇ k'o ngaˬ ceh tiˉ k'o maˇ biˇ lawꞈ a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, biˇ lawꞈ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ gaˇ k'o, shu pawˇ laˇ tuˬ awˬ pon, shu pawˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ shu htaꞈ te piˇ leh, shu cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ htaꞈ tawˍ g'a ve tsuhˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ. Hawˍ daꞈ leh pawˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ chi uiˍ jaˇ pa taw, chi ve htaꞈ tawˍ g'a tsuhˇ g'a ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui pawˇ daꞈ leh hawˍ daꞈ leh te k'ai k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ neˇ haiˬ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ shu htaꞈ hawˍ piˇ, shu htaꞈ pawˇ g'a piˇ, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ pawˇ g'a piˇ, nawˬ kaꞈ shu htaꞈ pawˇ g'a piˇ, shu nawˬ pa taw awˬ bon cawˬ piˇ, nawˬ shu pa taw awˬ bon cawˬ piˇ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh pawˇ daꞈ leh te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw lo hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, Yaˇ hpu G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aw lo piˇ laˇ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui pawˇ daꞈ taˍ leh ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ hpawˇ miˇ ma ceh tiˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ. Teˇ yehˬ tiˉ teˇ hk'aˆ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ yehˬ chi yehˬ pawˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ pawˇ daꞈ ve teˇ yanˇ hk'aˆ hpehꞈ la ve, venˇ hpehꞈ la ve, mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, haiˬ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ tawˍ daꞈ leh maˇ g'a, teˇ g'aˇ tiˉ te leh maˇ biˇ. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ piˇ taˍ ve pa taw, g'a ve taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, maˇ shuˍ daꞈ pa taw pawˇ daꞈ leh teˇ geh te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ yawˇ sheˍ k'o, tcuh yaˇ Aˍpawˇluꞈ lehˬ iˉ kaˆ peuˬ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na yeˬ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, pawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te k'ai puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'aˆ kanˉ lawˬ kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ leh kanˉ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Pawˇ daꞈ leh g'a taˍ ve awˬ g'aˇ lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ tawˍ g'a tawˍ maˇ g'a tsuhˇ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh uiˍ ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a ve yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ ceh tiˉ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ yonˍ ve chaw geh teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui teˇ geh pawˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ nawˬ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.